Hola, ¿cómo están? Yo soy Danita y sean bienvenidos a mi canal. Hoy estaremos subiendo la fogata a nivel máximo en el día 4 y salvando a todos los niños en 99 noches. Disfruta el gameplay.
Yo diría que reto cumplido, gracias por ver y déjame dicho en los comentarios qué otro video quieres que haga.